הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף לג עמוד ב'. לאמיר אנהייבן ביי די משנה. סדר תקיעות. מיר גייען בלאזן ראש השנה, מיר גייען בלאזן מיטן שופר. לאמיר דא פארשטיין ווי אזוי בלאזט מען. זאגט די משנה אזוי, די ערשטע זאך זאלסטו וויסן שלש, מען בלאזט דריי מאל, מלכיות, זכרונות און שופרות. ווי אזוי האבן אויסגעזען די טענער? של שלש שלש. דריי טענער יעדע. כ'האב א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה. דאס געשעט ביי מלכיות, דאס געשעט ביי זכרונות, און דאס געשעט ביי שופרות. זאגט מיר די משנה, שיעור תקיעה, ווי לאנג דויערט צו מאכן א תקיעה? ווי לאנג איז מיין בלאזן? זאגט די משנה כשלש תרועות, דריי מאל אזוי לאנג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה. אקעי, איז ווי לאנג דויערט צו מאכן א תרועה? איז שיעור תרועה כשלש יבבות. זאגט רש"י, וואס מיינט שלש יבבות? דריי טענער. א תרועה איז טו טו טו, איז מיין תקיעה איז דריי מאל אזוי לאנג. אזוי האט די משנה פארשטאנען ביז אהער. זאגט תוספות, ניין, שלש יבבות מיינט נישט צו זאגן אז יעדעס איז געמאכט געווארן פון דריי טענער, נאר יעדע פון די דריי האט אויך דריי אין זיך, דאס הייסט איך האב בעצם ניין טענער, און איך האב מיין תקיעה, מיין תקיעה איז דריי מאל אזוי לאנג. זאגט מיר די משנה נאך א הלכה, תקע בראשונה ומשך בשניה כשניים. וואס איז דער מענטש? א שטיקל אויבער חכם. ער מאכט אזא חשבון, איך גיי דא בלאזן א תקיעה פאר מלכיות, אנהייבן א מלכיות, שפעטער קומט א תרועה, שפעטער כדי צו ענדיגן מלכיות מאך איך א תקיעה, יעצט אנהייבן נאכאמאל זכרונות, הייב איך דאך אויך נאכאמאל מיט א תקיעה. לאמיר מאכן אזוי, דער סוף תקיעה פון מלכיות וועל איך מאכן לענגער, כדי איך זאל עס קענען צוטיילן. א חלק גייט זיין דער סוף פון מלכיות, און א חלק גייט זיין די אנהייב פון זכרונות. לאמיר צוטיילן מיין תקיעה. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, אין בידו אלא אחת. זאלסטו וויסן דאס גייט נישט, דו קענסט נישט צוטיילן דיין תקיעה. וואס דו האסט איז דיין מלכיות, אז דו הייבסט אן זכרונות, עסטו גיין נאכאמאל בלאזן א תקיעה, אבער צו צוטיילן די פריערדיגע תקיעה און זאגן אה, דאס זאל זיין סיי פאר מלכיות און סיי פאר זכרונות דאס גייט נישט. און די מפרשים זענען מסביר וואס מיינט תקע בראשונה? וועם אינטערעסירט דאס? די ווארט איז דא אז ער האט גענומען זיין תקיעה פון סוף מלכיות און האט עס געמאכט א לאנגע תקיעה. וואס גייט מיך אן אז ער האט געמאכט אין אנהייב האט ער אויך געמאכט א תקיעה? שכוח, ער האט געטון אסאך אנדערע זאכן היינט. נאר וואס איך וויל ארויסברענגען איין זאך איז אזוי, די תקיעה וואס איך האב אנגעהויבן ביי מלכיות, דאס ווייזט מיר בעצם ווי לאנג איז מיין תקיעות. איז יעצט ווען איך קום מאכן מיין צווייטע תקיעה אסאך לענגער, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אה, דער מענטש ווייזט דאך קלאר אז איך מאך א שפעציעל לאנגע תקיעה, איך מאך עס אסאך לענגער ווי די תקיעה וואס איך האב פריער געמאכט, כדי צו ווייזן דאס וויל איך ברענגען אויף צוויי, א חלק זאל זיין פון מלכיות, און א חלק זאל זיין פון זכרונות. נאך אלץ זאגט מיר די משנה ניין, ס'גייט נישט, אין בידו אלא אחת. נאך א הלכה, מי שבירך ואחר כך נתמנה לו שופר, א מענטש הייבט אן שמונה עשרה און ער האט נישט קיין שופר, און ער גייט אדורך מלכיות, זכרונות, שופרות, ואחר כך נתמנה לו שופר, וואלט ער געהאט א צד צו זאגן אקעי, דו האסט יעצט א שופר, די מצוה צו גיין בלאזן דריי מאל, פאר מלכיות, זכרונות און שופרות, הייב נאכאמאל אן שמונה עשרה, לאמיר נאכאמאל איבערדאווענען יעצט האסטו א שופר. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, תוקע ומריע ותוקע שלש פעמים, וואס דו דארפסט טון איז נעם דיין שופר, בלאז דריי מאל די גאנצע סעט, תקיעה, תרועה, תקיעה, איינמאל פאר מלכיות, נאכמאל פאר זכרונות, נאכמאל פאר שופרות, און מיט דעם האסטו יוצא געווען. נאך א הלכה זאגט מיר די משנה, כשם ששליח ציבור חייב, כך כל יחיד ויחיד חייב. זאגט תנא קמא, אזוי ווי דער שליח ציבור וואס שטייט דא פארן עמוד, ער איז מוציא דעם גאנצן עולם, אוודאי מוז ער קלאר ארויסזאגן די ווערטער, ער מוז דאך מוציא זיין דעם ציבור. זאגט תנא קמא זאלסטו וויסן אזוי, רבי איד אז דו קענסט ליינען, דו האסט א מחזור, גיי זיך נישט מוציא זיין פון יענעם, זאלסטו אליין זאגן די ווערטער. רבן גמליאל אומר ניין, שליח ציבור מוציא את הרבים ידי חובתן. ניין, צו דו קענסט יא ליינען, צו דו קענסט נישט לייענען איז נישט אינטערעסאנט, אז דו ווילסט, דער שליח ציבור קען דיך מוציא זיין. זאגט די גמרא, והתניא איך וועל דיר פרעגן א שאלה, אויפן ערשטן דין, שיעור תקיעה כתרועה, די ברייתא זאגט אונז אנדערש ווי די משנה, די משנה האט אונז געזאגט, ווי לאנג דויערט צו מאכן א תקיעה, דאס איז דריי מאל אזוי לאנג ווי א תרועה. אבער די ברייתא זאגט מיר אנדערש, והתניא שיעור תקיעה כתרועה, ס'איז די זעלבע זאך, די לענג פון א תקיעה איז אזוי לאנג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה. לכאורה שטימט עס נישט צוזאמען. אמר אביי, זאגט אביי, ביסטו גערעכט. בעצם תנא דידן קא חשיב תקיעה דכולהו בבי ותרועות דכולהו בבי. אונזערע תנא האלט אויך אזוי ווי די ברייתא, די תקיעה מוז נישט זיין לענגער ווי די תרועה, און נישט דריי מאל אזוי לאנג, דו האסט עס פאלש פארשטאנען, ס'איז די זעלבע זאך, די תקיעה איז אזוי לאנג ווי די תרועה דויערט צו מאכן א תרועה, מיט די תקיעה, די לענג איז די זעלבע זאך. איי די משנה זאגט מיר דאך יא עפעס, די משנה זאגט מיר דאך יא עפעס דריי מאל אזוי לאנג. זאגט ער ניין, דו האסט פאלש פארשטאנען, וואס די משנה איז מיינט צו זאגן איז, אז די אלע תקיעות צוזאמען, די תקיעה פון אנהייב פון מלכיות, די תקיעה פון אנהייב פון זכרונות, די תקיעה פון אנהייב שופרות, די אלע דריי זענען דריי מאל אזוי לאנג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה. אבער נישט צו זאגן אז יעדע איינס איז דריי מאל אזוי לאנג, ניין ניין ניין, ער איז מסכים, יעדע תקיעה איז פונקט די זעלבע לענג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה. און תנא ברא די תנא פון די ברייתא, ער רעדט נישט פון דעם, ער זאגט די זעלבע זאך, און ער זאגט פשוט קא חשיב חד בבי ותו לא, ער זאגט דיר פשוט זאלסטו וויסן, די תקיעה מיטן תרועה, זיי האבן די זעלבע לענג. איז בעצם נישט דא דא קיין מחלוקת, סיי די משנה סיי די ברייתא ביידע האלטן, די לענג פון די תקיעה איז אזוי לאנג ווי א תרועה. וועסטו פרעגן די משנה, וואס רעדסטו מיט אזא אינטערעסאנטע לשון? אלע צוזאמען די דריי תקיעות צוזאמען זענען אזוי לאנג דריי מאל א תרועה. נאר וואס וואס די משנה וויל ארויסברענגען איז א ספעציעלע פוינט. די משנה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן אז מען בלאזט שופר מוזטו בלאזן דריי מאל, דו מוזט בלאזן סיי פאר מלכיות, סיי פאר זכרונות און סיי פאר שופרות. און פאר דעם לייג איך זיי צוזאמען, די אלע תקיעות זיי זענען געבינדן. גיי מיר נישט זאגן אז איינמאל איז גענוג צו בלאזן, גיי מיר נישט זאגן אז נאר מלכיות און זכרונות, שופרות מוז איך נישט, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן ס'גייט נישט אזוי, יעדע איינע, ווען איך גיי בלאזן כדי יוצא צו זיין מדאורייתא די מצוה, מוז איך האבן א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה, דאס איז פאר מלכיות, דאס גייט פאר זכרונות, און דאס גייט פאר שופרות. און יעצט וואס איך האב דיר געזאגט ווי לאנג די תקיעה דויערט, איז דאס סיי די תקיעה פון אנהייב, און סיי פאר די תקיעה פון סוף, די האבן די זעלבע לענג, אזוי לאנג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה. זאגט די גמרא ווייטער, שיעור תרועה כג' יבבות. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא תניא, די זעלבע ברייתא וואס איך האב דיר יעצט געברענגט, וואס דו האסט מיר דערווייל פארענטפערט אז ס'שטימט זייער גוט די ברייתא מיט די משנה ס'איז אלעס איינס, אבער לאמיר ווייטער קוקן די ברייתא דארטן, די ברייתא זאגט אונז, שיעור תרועה כשלושה שברים, ביי אונז איז געשטאנען אז די שיעור פון א תרועה איז כשלושה יבבות, דא זאגסטו מיר כשברים, שברים איז א לענגערע טאון, סאו לכאורה דא האב איך ווייטער א סתירה, אין די משנה זאגסטו מיר קליינע טענער, טו טו טו, און דא שברים איז לענגערע טענער, איז לכאורה שטימט דאך ווייטער נישט די ברייתא מיט די משנה. אמר אביי, אויף דעם זאגט אביי, בהא ודאי פליגי. דא האב איך שוין נישט קיין תירוץ, דא מוז זיין די צוויי קריגן זיך צוזאמען. אויף וואס קריגן מען זיך? זאגט אזוי, דכתיב אין פסוק שטייט יום תרועה יהיה לכם, די תורה זאגט אונז ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. איז וויאזוי טייטש איך די ווארט תרועה? ומתרגמינן, די תרגום טייטשט עס יום יבבא יהא לכון. פיין, ווייסט מען תרועה מיינט יבבא. יעצט וכתיב ווען ס'שטייט באימיה דסיסרא, סיסרא וואס האט געמאכט מלחמה איז געווען דער גענעראל וואס מ'האט אים געהארגעט, איז די מאמע פון סיסרא שטייט אין פסוק בעד החלון נשקפה, זי קוקט ארויס פון די פענסטער און זי זוכט וואו איז איר זון, די סאלדאטן קומען צוריק זיי האבן פארלוירן די מלחמה, אבער וואו איז איר זון, וואו איז דער גענעראל סיסרא? און שפעטער שטייט ווייטער ותיבב אם סיסרא. יעצט די שאלה וואס מיינט די ווארט די זעלבע ווארט נאכמאל יא? אזוי ווי די תרגום האט פריער געטייטשט האט מען נאכמאל די זעלבע ווארט ותיבב, די שאלה וואס מיינט עס יעצט? וואס האט די מאמע פון סיסרא דא געטון? איז מר סבר גנוחי גנח, די ברייתא געהאלטן וואס איז דא געשען איז, זי געגעבן א טיפע קרעכץ, א טיפע וויין, ווי רש"י זאגט כאדם הגונח מלבו כדרך החולים שמאריכין בגניחותיהן, אזא לאנגע קרעכץ, דאס הייסט, אזא וויין וואס זי האט ארויסגעגעבן. איז פאר דעם ווען דו פרעגסט מיר וואס איז די תרועה, ס'איז א וויין, ס'איז אזא לענגליכע וויין, אזוי האט די ברייתא געהאלטן. מה שאין כן ומר סבר אונזערע משנה האט געהאלטן ילולי יליל, ווי רש"י זאגט, כאדם הבוכה מקונן קולות קצרים סמוכים זה לזה. איז פאר דעם זאגט אביי, דא קען איך דיר שוין נישט ענטפערן, זאלסטו וויסן ס'איז טאקע א מחלוקת, וואס מיינט א תרועה, איך ווייס איך ווייס אז ס'מיינט יבבה, די שאלה איך קען עס אויסטייטשן אויף צוויי וועגן, איך קען אויסטייטשן יבבה א לענגליכע טאון, האב איך דריי פון זיי, און דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט מיר, אדער ניין ווי די משנה זאגט מיר, ס'איז א קערצערע טאן אזוי ווי א מענטש וואס וויינט, אזוי טו טו טו, דריי פארשידענע קליינע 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 נויזעס. איז פאר דעם דאס איז די מחלוקת דא טאקע צווישן די משנה מיט די ברייתא, און זאגט אביי, דא קען איך דיר שוין נישט געבן קיין תירוץ, און ס'איז טאקע א מחלוקת. זאגט די גמרא תנו רבנן, מנין שבשופר. פיין, דו האסט מיר יעצט מסביר געווען וואס א תקיעה זעט אויס, ווי א תרועה זעט אויס, א מחלוקת אין די תרועה, פיין, זייער פיין. אבער למעשה ווער זאגט בכלל מיט א שופר? אפשר קען איך נעמען א טראמפייט און איך גיי בלאזן מיט א טראמפייט און דאס איז מיין שופר בלאזן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר אין פסוק שטייט והעברת שופר תרועה, די פסוק זאגט מיר זייער קלאר והעברת שופר תרועה. אויף דעם פרעגט די גמרא אין לי אלא ביובל, פיין, אבער קוק אן דעם פסוק, דער פסוק רעדט נישט פון ראש השנה, דער פסוק רעדט פון יובל, אויפן פופציגסטן יאר, אויף יום כיפור, והעברת שופר תרועה, דעמאלטס דארף איך ברענגען א שופר, אבער ווער זאגט אז ראש השנה דארף איך האבן א שופר, בראש השנה מנין, תלמוד לומר בחודש השביעי, זאגט מיר דער פסוק בחודש השביעי, שאין תלמוד לומר בחודש השביעי, לכאורה די ווערטער פעלן נישט אויס דא. פארוואס מוז די תורה מיר זאגן בחודש השביעי? קוק ווייטער אויפן פסוק זעסטו זייער קלאר דארטן, בעשור לחודש, ביום הכיפורים. יעדער איינער ווייסט ווען יום כיפור איז, די תורה חזר'ט עס איבער אפאר מאל אין די תורה. איז וואס דארפסטו מיר קומען שרייבן די ווערטער בחודש השביעי? ומה תלמוד לומר בחודש השביעי? נאר וואס שיהו כל תרועות של חודש שביעי זה כזה. נאר וואס די תורה וויל דיך עפעס אויסלערנען. יעדע זאך וואס דו טרעפסט ביי יובל, די זעלבע זאך גייט אריבער צו ראש השנה אויכעט. אזוי ווי ביי יובל, ווי אזוי בלאז איך והעברת שופר, זאלסטו וויסן ראש השנה די זעלבע זאך, דו מוזט עס מאכן מיט א שופר. ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט מיר איבעריגע ווארט בחודש השביעי. פרעגט די גמרא אקעי, האסט מיר מסביר געווען מיט וואס איך מוז בלאזן, ומנין שפשיטא לפניה, דו האסט מיר אבער געזאגט אז איך בלאז א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה. ווער זאגט? ווער זאגט איך הייבט אן צו בלאזן מיט א תקיעה אין אנהייב? אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר והעברת שופר תרועה, אין פסוק שטייט והעברת שופר תרועה, וואס מיינט והעברת? זאלסט אדורכפירן א קול, איין לאנגע קול, והעברת. שפעטער האב איך אבער אויך מנין שפשיטא לאחריה, מיר ווייסן דאך ס'איז א תקיעה א תרועה א תקיעה און שפעטער צום סוף נאכאמאל, ווי ווייס איך מנין שפשיטא לאחריה? אויף דעם זאלסטו וויסן תלמוד לומר תעבירו שופר, קוק אין פסוק וועסטו זען נאכאמאל תעבירו, אויב אזוי איז וויבאלד די תורה זאגט מיר והעברת און שופר תרועה אינמיטן, און ווייטער והעברת צום סוף, פארשטיי איך ס'מוז זיין א תקיעה א תרועה מיט א תקיעה צום סוף. פרעגט די גמרא נאכאמאל די זעלבע קשיא, ואין לי אלא ביובל, ווייטער די פסוק רעדט זיך דאך פון יובל, מען רעדט דאך נישט פון ראש השנה, איז ווער זאגט ראש השנה דארף איך אויך מאכן דעם סדר? זאגט די גמרא בראש השנה מנין, תלמוד לומר בחודש השביעי, אויף דעם ענטפערט ער נאכאמאל די זעלבן תירוץ, אין פסוק שטייט בחודש השביעי, איך ווייס דאך לגבי יום כיפור אז ס'איז חודש השביעי, שאין תלמוד לומר בחודש השביעי, ומה תלמוד לומר בחודש השביעי, פארוואס למעשה שטייט יא בחודש השביעי, שיהו כל תרועות החודש השביעי זה כזה, וויל מיר די תורה אויסלערנען זאלסטו וויסן, זיי האבן די זעלבע דינים, אזוי ווי יובל דארפסטו מאכן א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה, די זעלבע זאך גייט אריבער צו ראש השנה אויכעט וואס דאס איז בחודש השביעי, א תקיעה, א תרועה, א תקיעה. ווייס איך יעצט בעצם צוויי זאכן, איך ווייס אז איך מוז נוצן א שופר, מיט דעם אינסטרומענט מיט דעם דארף איך בלאזן, און איך ווייס אויך עס מוז זיין א תקיעה, א תרועה מיט א תקיעה. פיין. פרעגט די גמרא, מנין לשלוש של שלוש שלוש? דו האסט מיר דאך פריער געזאגט אז איך מוז בלאזן דריי קולות ביי מלכיות, דריי קולות ביי זכרונות, און דריי מאל ביי שופרות. ווי ווייסטו דאס? ווי ווייס איך אז איך דארף עס איבער'חזר'ן דריי מאל? אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר והעברת שופר תרועה, כ'האב דריי פסוקים, איין פסוק שטייט והעברת שופר תרועה, כ'האב נאך א פסוק שבתון זכרון תרועה, כ'האב נאך א פסוק יום תרועה יהיה לכם, איז די תורה זאגט מיר עס איבער דריי מאל, והעברת שופר תרועה, זכרון תרועה, יום תרועה, זאגט מיר די תורה איבער דריי מאל די זעלבע זאך, פארוואס? זאלסטו וויסן, איינס פאר מלכיות, איינס פאר זכרונות, און איינס פאר שופרות. פרעגט די גמרא איין מינוט, ומנין לטעות האמור של זה בזה ושל זה בזה? קוק אן די פסוקים, רעדט פון צוויי ענינים, די ערשטע פסוק והעברת שופר תרועה רעדט פון יום כיפור אויף יובל, די פסוק זכרון תרועה רעדט זיך בראש השנה, די פסוק פון יום תרועה רעדט מען אויך פון ראש השנה, און ווי ווייס איך קען דאס מישן צוזאמען? ווער זאגט, אפשר ראש השנה בלאז איך צוויי מאל, יום כיפור איין מאל, ווער זאגט כ'קען זיי אלעס אויסמישן צוזאמען און זאגן אה, דאס איז אלעס איינס, און איך בלאז ראש השנה דריי מאל, איך גיי בלאזן אויף יובל דריי מאל. אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר שביעי, דער פסוק זאגט מיר שביעי שביעי, סיי אין פסוק ביי ראש השנה שטייט שביעי, סיי אין פסוק ביי יום כיפור שטייט שטייט שביעי, איז אויב אזוי זאג איך ס'איז א גזירה שווה. זאג איך דיר זאלסטו וויסן תלמוד לומר שביעי שביעי לגזירה שווה, והא כיצד, שלש שהן תשע, איז פאר דעם ווי אזוי דארף איך בלאזן, שלש שהן תשע, איך בלאז דריי מאל, איך בלאז פאר מלכיות, איך בלאז פאר זכרונות, און איך בלאז פאר שופרות. ווי ווייס איך דאס? וויבאלד די תורה זאגט מיר דריי מאל איך דארף בלאזן, אין הכי נמי מ'רעדט פון פארשידענע ענינים, צוויי פסוקים רעדן פון ראש השנה איינס פון יום כיפור, אבער וויבאלד ביי ביידע שטייט בחודש השביעי, האב איך א גזירה שווה, הא כיצד שלש שהן תשע. ענדיגט צו די ברייתא, שיעור תקיעה כתרועה, ווי לאנג דויערט א תקיעה, אזוי לאנג ווי לאנג ס'דויערט צו מאכן א תרועה, דאס האבן מיר שוין פריער געשמועסט, און שיעור תרועה כשלש שברים, כשלושה שברים, די תרועה ווי לאנג דויערט דאס, כשלושה שברים, האבן מיר שוין אויך געזאגט אז דאס שטימט נישט מיט אונזערע משנה. איז פרעגט די גמרא איין מינוט. אונז האבן געלערנט דריי פארשידענע זאכן יעצט. אונז האבן ערשט געלערנט מען דארף האבן א שופר. אונז האבן ערשט געלערנט אז מען דארף בלאזן א תקיעה תרועה תקיעה. און שפעטער האבן מיר געלערנט נאכאמאל אז מען דארף עס איבערחזר'ן דריי מאל. פרעג איך דיר אזוי, פרעגט די גמרא האי תנא מעיקרא מייתי לה בהיקשא. אין אנהייב די ערשטע דרשה איז געווען מהיקשא. וואס מיינט עס צו זאגן? אין אנהייב ווען מ'האט געזאגט אז מ'דארף בלאזן מיט א שופר, אין אנהייב ווען מ'האט געזאגט מ'דארף מאכן א תקיעה תרועה תקיעה, האט מען געזאגט פון ווי ווייס איך דאס? א פסוק פון יובל. איי מ'רעדט דאך פון יובל? ניין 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 איך האב א היקש, תלמוד לומר בחודש השביעי. פיין, לערן איך פון ראש השנה, לערן איך פון יום כיפור אריבער צו ראש השנה. אבער והשתא יעצט, מייתי לה בגזירה שווה. יעצט ביסטו דאך געקומען און דו האסט עס געלערנט פון א גזירה שווה. דו האסט מיר געזאגט איך האב דריי פארשידענע פסוקים און אזוי לייג איך זיי אלע צוזאמען, פארוואס טוישסטו דעם לימוד? פריער האסטו געהאט בחודש השביעי פשוט א היקש, יעצט זאגסטו א גזירה שווה. זאגט די גמרא הכי קאמר, אי לאו גזירה שווה הוה מייתינא לה בהיקשא, ווען נישט אז איך האב די גזירה שווה, וואס דאס קומט מיר פון משה רבינו פון סיני, וואלט איך געדארפט נוצן דעם היקש פריער וואס דאס קען יעדער מענטש אליינס מאכן, אבער השתא דאתיא גזירה שווה, היקשא לא צריך. ביסטו גערעכט. בעצם, כ'האב צוויי פלעצער וואס איך קען עס לערנען פון. איך קען עס לערנען פונעם היקש, אדער איך קען עס לערנען דא פון די גזירה שווה. נאר די היקש איז א זאך בעצם וואס איך קען מאכן פון זיך אליינס. א גזירה שווה איז א שטערקערע זאך. איז פארדעם אז איך האב די גזירה שווה, ביסטו גערעכט בעצם קען איך אפלאזן דעם היקש. אבער ווי רש"י האט פארשטאנען, בעצם, אז דו ווילסט, קען איך עס טאקע לערנען פונעם היקש, אדער אז דו ווילסט קען איך עס לערנען פונעם גזירה שווה. נאר וואס די גזירה שווה איז שטערקער. איז יעצט אז איך האב א גזירה שווה, ענדערש זאל איך נוצן די גזירה שווה און איך וועל אפלאזן דעם היקש.